Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Маин пусйымон луиз туннэ нунал, вакчияк. Туннэ Россиын буре ваён но кайгырон нунал. 1941-тӥ арын 22-тӥ инвожое Гитлер армия Совето Союз вылэ омырскиз. Быдӟым Атыкай ож кутскиз. Шаерамы буре ваён ужрадъёс ортчылӥзы. Дэбес ёрос тодматске выль книгаен. «Воинская слава Дебёсского района» нимаське со. Нырысетӥ бичетэ 200 пала ожгарчиослэн нимъёссы пыризы. Азьпалан эшшо куинь книга. Инкуазь чылкытлык пырак герӟаськемын адямилэн тазалыкеныз. Ува ёросысь Поршур черкогуртысь нылпи садын экологи кылэз валаны дышето чеберлык пыр. Уж радъяське экологи ар улсын. Туннэ Россиын буре ваён но кайгырон нунал. 1941-тӥ арын 22-тӥ инвожое Гитлер армия Совето Союз вылэ омырскиз. Озьы Быдӟым Атыкай ож кутскиз. Арлы быдэ та нуналэ быдэс кунамы, озьы ик шаерамы буре ваён трос ужрадъёс ортчыло. Ижкарын ужрадъёс кутскизы 4 часын ӵукна, Гитлер Германия Совето Союз вылэ омырскон дыре. Кайгырон нуналлы кутскон сётӥз «Свеча памяти России» акция. Быдэс Россиын сямен ик, элькунамы улӥсьёс но ялан ӝуась тыл доры сюсьтылъёс понӥзы. Собере буре ваён ужрадъёсты азьланьтӥз Удмурт кун филармония. 5 часын ӵукна ик ини отын концерт кутскиз. Отчы пыриськизы филармониысь но Удмурт йӧскалык театрысь артистъёс. Чузъяськизы кылбуръёс, фронтысь гожтэтъёс, мылкыдэз бугыртӥсь крезьгур. Монэ татчы вае сюлмы. Мон ужасько сюлмысьтым. И мынам пушкы тыре, но мон малпасько, котькуд Россиын улӥсь адямилэн сюлмаз кулэ луыны ӧжыт ке но шапык аслэсьтыд калыктэ яратон, Быдӟым войнаез тодэ ваён. Та нуналэз вунэтыса, ми можем берытскыны со дыре, кудӥз вал 41-тӥ арын. Всё ж таки та война вань советский семьяез йӧттэмын, и ми кулэ та нуналэз, та войнаез весь тодамы возьыны. Дышем сямъя Ижкарысь ялан ӝуась тыл дорын митинг ортчиз. Ужрадэ пыриськизы элькун кивалтӥсьёс, Кун Кенешысь депутатъёс, Ижкар администрацилэн но Кар Кенешлэн, мер огазеяськонъёслэн ёзчиоссы но вань мылкыд карисьёс. Люкаськемъёс быремъёсты буре вайизы, сяськаос понӥзы, одӥг минут чусулӥзы. Угось Быдӟым Атыкай ож котькуд семьяе кайгырон вайиз. Милям классамы ог 12 пиос вал и сомында ик нылъёс. Практически одӥг муртлэн но атаез ӧй вал. Ваньмыз быремын фронтэ. Войнае быремын. И соин ик милям улон-вылон, улонмы со война пыӵамын. Со али но шӧдӥське. Малы ке шуоно, тросэз кулэмын ни. Секыт улонэз ортчизы. И соин со сииз куд-ог аръёсыз. И соин ик со война милемлы огшоры кыл ӧвӧл. Нунал ӵоже трос пӧртэм ужрадъёс ортчылӥзы на, пӧртэм вожвылъяськонъёс, концертъёс, спектакльёс. «Долг» огазеяськонлэн ёзчиосыз ож вакытэ ышем солдатъёсты шедьтонъя акция радъязы. Котькуд мылкыд карись войнаын бырем чыжы-выжыосыз сярысь ивор-тодет шедьтыны быгатӥз. Георгий Алексеев, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та нуналъёсы Дэбес ёрос выль книгаен тодматске. «Воинская слава Дебёсского района» нимаське со. Элькунысьтымы мукет ёросъёслэн таӵеез ӧвӧл на. Нырысетӥ бичетэ 200 пала ожгарчиослэн нимъёссы пыризы. Азьпалан эшшо куинь книга. Отчы пырозы Быдӟым Атыкай ожын быремъёс, ышемъёс, ожысь бертэмъёс сярысь но ивортонъёс. Книгаен тодматскиз Светлана Добрякова. Дэбесысь шаертодонъя музейын вераськон мынэ Быдӟым ож сярысь. Нош покчиос назьыллясько, мыняло, пӧлазы вуж йылӥсьёсыз но вань. Соослы та туспуктэмъёс, учыръёс сокем мӧзмыт кадь пото. Война вал, но туж кемалась. Нош со умой но дыр. Войналэн макем кышкыт луэмез сярысь соос али уг но валало ай. Нош бадӟымъёсызгес сак кылзо. Александр Леконцевлэсь верамзэ, оло, син шоразы пуктыны тыршо. Кемалась ик ӧвӧл Александр Леконцевлэн «Воинская слава Дебёсского района» книгаез потӥз. Шаерысьтымы ёросъёс пӧлын таӵеез ӧвӧл на. Отын Дэбес ёросысь войналэн нырысетӥ араз 200 пала фронтэ кошкемъёс сярысь ивортонъёс. Бадӟым уж ёрос понна, история понна, оже пыриськемъёслэн чыжы-выжыоссы понна. Соос, конечно, шумпото, соос монэ ӟигыръяло, соос монэ чупало та уж лэсьтэм понна. Вань татын сыӵе адямиос, кудъёсыз басьтыны кыӵе ке орден, медаль ӧз но вуэ. Соос быризы война кутскон дыръя ик. Нош соос сярысь туж ик гожъям потӥз. Книгалэн одӥг бам вылаз Мария Фролова. Войнае со 42-тӥ арын шедиз, ожез связистка луыса пыр потӥз. Ож бусыысь жингырто, командиръёсын герӟаськод, кылӥськод, юрттэт куро, нош юрттыны немаин. Озьы бырылӥзы быдэс подразделениос, тодаз вае песянай. Нош ӵемысь, пе, чигем езъёсты пуляос ултӥ тупатъяно луиз, киос кынмо, инструментъёс борды лякисько. Наша обязанность держать бесперебойную связь с передовой и частями воюющими и тылом. Кезьыт, кышкыт вал, но вормонлы осконмы туж бадӟым вал, шуэ ветеран. Быдӟым Атыкай ожен гудыръямез пумен кыдёке но кыдёке кыле. Фронтын бырем, ышем солдатъёслэн нимъёссы но вуно. Берттэмъёс нош пӧлысьтымы кошко, озьы ик вуно. Со бадӟым янгыш, шуэ Александр Леконцев. Вунэтыны уг яра, соослы луыса туннэ чылкыт инбам улын улӥськом. Та книга мытэм ужлэн кутсконэз гинэ ӧй, азьпалан потозы на ожгарчиослэн нимъёсынызы эшшо куинь бичетъёс. Книга бордын ужакуз автор улосчиосызлэсь 400 выль нимъёссэс шедьтӥз на. Ватъёсам соос мон дыням туж ӵем лыкто. Адӟисько соослэсь фотографиоссэс, ватъёсам. Куддыр соос мыным маке мадё, веран тыршо. И мон малпасько, соос монэ утьыны но выро. Юртто улонам. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Берло аръёсы Алнаш ёросын синпелетъёсты выльдон-тупатъян, выльёссэ пуктон уж азинлыко радъяське. Удмурт Вишур гуртын улӥсьёс Быдӟым оже пыриськем улосчиоссылы сӥзем памятник усьтӥзы. Отын гуртысь 90 фронтовикъёслэн ваньзылэн ик нимтулъёссы гожтэмын. Синпелетэз усьтонлы сӥзем ужрадэ уно калык, гуртоос но палэнысь куноос люкаськылӥзы. Пинал калык трос вал ведь, со патриотизм тоже ведь, нылпиос, ну, вераськом ни соос азьын, тань котьку татын сяська керттэтъёс мед луоз, сяська толалтэ сузямын мед луоз, та котьку но гурт воштӥське, мукет сямен луэ, адӟем каро, вот шуисько мон, сыӵе движение милям ёросамы мынэ, ми соосыз туж шумпотӥськомы. Чакламтэ интыосысь жуг-жагез утялтон бордын ужазы туннэ Калык фронтлэн ёзчиосыз. Сыӵе интыос шаерамы лыдъянтэм трос луэмын. Нунал куспын мылкыд карисьёс тужгес сюлмаськытӥсь вить интыосты сузязы. Ижкарын сыӵеос пӧлын 39-тӥ нылпи сад но улоно коркаос вискысь музъем. Вӧзаз ик электроподстанция интыяськемын. Но адямиос озьы ик отчы сӥлё-куяло, али нош пӧлаз пушылэпъёс, сисьмем коръёс на. Покчиосты утён вылысь садикын ужасьёс быгатэмзыя интыез асьсэос утялтыны тыршо. Кин ужкагазъёсъя та музъем люкет понна кыл кутэ, нылпи садлы кар кивалтэт валэктон уг сёты. Калык фронтлэн ёзчиосыз та ужпумез сэрттыны-пертчыны кыл сётӥзы. Туннэ нош мылкыд карисьёс татысь 30 мешок жуг-жаг люказы. Со пӧлысь ӝынызэ переработкае келяно. Туэ ар ялэмын экологилэн ареныз. Инкуазьлэн чылкытлыкез пырак герӟаськемын адямилэн тазалыкеныз. Та пумысен трос вераськонъёс мыно, нош ваньмы меда валаськом инкуазез гажан мылкыд пичиысен пыӵатоно шуыса. Ува ёросысь Поршур черкогуртысь нылпи садын экологи кылэз валаны дышето чеберлык пыр. Ува ёросысь Поршур нылпи садын нунал ӵоже олокыӵе но ужрадъёс ортчо. Тани туннэ но пиналъёс выжыкылысь персонажъёсын ӵош клад утчаны потӥзы. Ортчоно луозы быдэс гуртэз. Озьы шудон пыр пиналъёс нялтас тодматско гуртсылэн историеныз. Нылпиослы ас калыктэ, вордскем интыдэ, инкуазьдэ гажан мылкыд пыӵатонын Поршурысь визьнодасьёс пӧртэм амалъёс куто. Кылын гинэ ӧвӧл, уж вылын дышето пичиысен котырысь инкуазез утьыны, узырмытыны сое аслад киосыныд. Ми соосты дышетском утьыны, жуг-жагез медаз куялэ шуыса. Проектэз лэсьтӥськом, лэсьтэмын проектмы вал. Ой, кыӵе писпуосмы будо котырамы шуыса, тылобурдоос кыӵе уло котырамы. Собере кыӵе сяськаос вань. Добрый день, ребятки! Сегодня вы встали во сколько? Утром рано. А я сегодня в 5 часов утра встала и травы зелёные собирала. Асьме палась будосъёсын, соослэн калыкенымы пӧртэм сямъёсъя кутӥськеменызы пиналъёс тодматско киужъёс пыр но. Азьвыл нымы-кибиослэсь утиськыны пот яке мукет зын турынлэсь керттэт каро вал ке, туала вакытэ таӵе коверъёс лэсьтыны луэ, чебер но, пайдалыко но. Нылпи садзэс чеберманэ но пиналъёс мылокыдо пырисько. Вань арбериосты кулэ луисьтэм яке куштӥськем материалъёслэсь лэсьто. Машина колёсаос пӧрмо тӧдьы юсьёслы, пластик бутылка чагыр зарезьлы. Татын вань лэсьтэм арбериос дышето пиналъёсты чеберлыкез валаны, инкуазен эшъяськыса улыны. Чтобы красиво было, и чтобы цветы жили. Экология — со инкуазез утён. Ува ёросысь Поршур нылпи садын пиналъёслы инкуазез, ас шаердэ гажан мылкыд пыӵатон понна лозунгъёсын уг верасько, чеберез валан пыр дышето. Мар тани вылын котьмалэсь дуно, котькытчы но мын, солэсь мӧзмоно. Мар тани вылын котьмалэсь чебер, со одӥг кылын вордӥськем шаер. Светлана Кибардина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь пляжъёс пыласькон вакытлы дасесь ӧвӧл. Со сярысь ивортэ Роспотребнадзорлэн элькун управлениез. Ӧнерчиослэн верамзыя, таяз гужем шаерамы куать пляжъёс ужаны кулэ. Быдэн одӥген Ижкарын, Глазовын, Можгаын, Сарапулын, кыкез Воткинскын. 1-тӥ куартолэзьысен 16-тӥ инвожоозь управлениысь ӧнерчиос тыметъёсысь но шуръёсысь 97 проба басьтӥзы. Чупчиысь ву куронъёслы микробиологи тодметъёсъя ӧз тупа, нош Иж тыметысь ву озьы ик микробиологи но санитари но хими тодметъёсъя. Санитар эмъясьёс ивортэмъя, 20-тӥ инвожоозь ву объектын шутэтсконэз радъяны лэзён куриськонъёс управление ӧз вуылэ на. Глазов ёросысь Куреггуртын йӧскалык культурая центр усьтӥськоз. Со огазеялоз гурт поселение пырись калыкъёслэсь лулчеберетъя узырлыксэс: удмуртъёслэсь, бесерманъёслэсь, староверъёслэсь. Котькуд культурая, котькуд калыкъя стендъёс лэсьтэмын луозы. Собере тани школаын музейный комнатамы вань бере, со музейный комнатаысь вань арбериосты тоже отчы поттомы, люкаломы сыӵе комната и стендъёсъя. Йӧскалык центр интыяськоз нылпи садлэн юртаз. Пиналъёс ӧжыт луэмен отын инты тырмыт, шуо куреггуртъёс. Туннэ материал люкан ужъёс нуисько. Центрез Элькунмылэн нуналэзлы усьтыны чаклало ни. «Шунды» огазеяськон «Куарагур» проектэзлэн выль сезонэз бордын ужа. Тодады вайтом, удмурт егитъёслэн та проектазы пыриськыны быгато егит кырӟасьёс, кылбурчиос но крезьгурчиос. Проект улсын кылбурчиос но крезьгурчиос выль кырӟанъёс гожтыны кулэ. Пӧрмем ужез йылпумъян концертын егит кырӟасьёс сцена вылын быдэсто. Радъясьёс пусъё: проект ӝужась кизилиослы чылкак выль кырӟанъёсын сцена вылэ потыны луонлыкъёс усьтэ. Туэ, кылсярысь, асьсэды возьматозы 10 вокалистъёс. Али соослэсь кырӟанъёссэс студиын гожто. Усточиос пӧлын Пичи Пурга ёросысь Светлана Зайцева. Нылмурт Удмурт кун университетын дышетске. Пусйымон быдэстоно кырӟанэзлэсь кылъёссэ но гурзэ Света ачиз гожтӥз. Кырӟанэз просто гожтыны уг луы. Кыӵе ке учыр луыны кулэ, яке вот эмоциос кулэ луыны. Просто тани малпасько, сейчас мон гожто кыӵе ке но шулдыр кырӟан. Но озьы гинэ уг луы, пуксиськод и просто йыре уг пыры. Луыны кулэ тынад эмоциосыд пушкад, яке кыӵе ке тани учыр ортче, и тон соин гожтыны быгатӥськод, тон туж шумпотэмын, яке тынад кыӵе ке учыр луиз, ну, кайгуэ сюрид кыӵе ке. Возьмалом ни та кырӟасьлэсь но мукетъёсызлэсь выль ужъёссэс. Туннэ милям иворъёсмы ваньмыз. Ӟеч луэ.